The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Chang-er ni 11, kum 2024 Zirtawpni a ni a. Chanchinthar puongtu Baby Lalremsiem Sungte. Chanchin langsar zuolhai. Kangpokpi District sunga prefabricated house bawla umhai zo fel a ni ta. Assam-a mi 500 chuong BJP-a inziek lut thar an um. Mizoram CM keihruoinain Taxation Department hotuhaiin inkhawm an nei. India rama sumdawng hausa le hmingthang Ratan Tata kum 86-a upa niin a thi. Israel ram ṭhuoituhai chun Iran beilet chungchanga zani khan vote an thlak. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Kangpokpi District sunga hmun ruka ding Manipur buoina le inzawmin prefabricated house 1000 zet sanction-a um chu zo fel vawng a ni ta thu report-in a hril. Official source-in a tarlang dan chun, prefabricated house 900 bawr vel chu ralzam sungkuo 639, sungkuo member 2713-in an hluo mek a nih. In ruok 100 danghai chu hluo bit vat a ni ta ding thu official source chun a hril sa a. Prefabricated house bawl tamna tak chu Saikul le Saitu gamphazawl niin structure 197 a ngir a. Kangpokpi Subdivision-in prefabricated house 64 a nei bawk a nih. Manipur State-a hnam buoinain a tawk buoi loneitu 2072-hai chu ṭhangpuina crore 13 pek dingin Manipur sawrkarin thutlukna a siem ta thu official-haiin Ningani khan an hril. State sawrkarin recommendation a pek chu Governor Lakshman Prasad Acharya-in a pawm ta thu senior official pakhatin a hril a nih. Official-haiin an hril dan chun, hi hmalakna hin loneitu 2072-hai chu compensatory crop package phase 2-naa sawmdawlna pek an ni ding thu a hril a. State sawrkarin loneituhai sawmdawlna a pek tuma hin tlangmihai a pek sa ding le ding naw chieng taka hriet thei a ni hri nawh. Ni thum liem ta sung khan Manipur hmun tum tuma inthawk ralthuom ṭhahnem tak man dawk a ni thu police-haiin Ningani khan an hril a. Nilaini khan Imphal East-a Champhai Hills-a dappui thaw a ni a. M16 rifle pakhat le .22 rifle pakhat, SLR pahni, country made Sten gun pakhat, carbine pahni, country made 9 mm pistol pariet, magazine 30 le 2 inch mortar 12 an man. District sung bawk Luwang Sambam area-a dappui an thawnaa .32 pistol pahni, 9 mm pistol pakhat, hand grenade pahni, 2 inch mortar siem fawm pahni le a dang dang an man thu an hril sa. Thawleni khan Imphal West-a Khelakhunga sipaihaiin dappui an thaw a, thil dang dang an manhai bakah SLR rifle pakhat, .303 rifle pakhat, 9 mm pistol pakhat, silaimu 16 le hand grenade an man thu police-haiin an hril. Thawṭannia Bishnupur District-a Gelbung khuoa sipaiin dappui an thaw a, AK-47 rifle pakhat le magazine, 12 bore single barrel rifle pakhat, 12 bore pistol pakhat le 9 mm carbine machine gun bakah detonator panga le IED kg 2 le a chanvea rik dap dawk a nih. Churachandpur District sunga Kangvai khuoa khawm dappui thaw a ni a, laipui pahni, hand grenade siem fawm pahni, tuolsuok pistol pahnihai an man thu police-in an hril a nih. Tukum Thlazing ni 24-a Assembly an hmang vawi hninaa thutlukna dungzuiin Naga Village Chief Federation Manipur, NVCM chun Naga biela Indo Myanmar huon dai siem chu an dodal bur thu an puong. Chang-er ni 9-a NVCM Secretary SN Darthot Peter hminga thusuok siem a ninaa chun India sawrkarin Nagahai delna biel sunga Indo Myanmar huon dai an ngir tum chun United Nations Declaration on the Rights of Indigenous Peoples huom sunga Nagahai dikna chanvo a bawsiet a nih tiin a hril. Manipur State-a Naga delna biel sungahai Indo Myanmar huon dai inngirnaa sawrkar hmalakna annawleh agency-a hmanghai chu Non-Cooperation Movement lo thaw khum seng dingin NVCM chun hi le inzawmna nei President, Chairman lalhai ta dingin inhriettirna thupek a siem a. Naga mipuihai hmakhuo ngainain Naga khaw lalhai popo khawma hi thupek hi zawm dingin ngenna a siem nghal a nih. National People's Party Manipur Unit sungkuo buoina chu inkiengzai a la rel thei naw a. Nilaini liem taa State Executive Meeting koa uma state-a MLA an nei po pasarihai an ṭhang nawh. Meeting hi NPP National Vice President Yamnam Joykumar-in rawina hnuoia nei a nih. Meeting thurel dungzuiin, liem ta chang er ni 5-a National Executive Meeting New Delhi hmuna ko a ni a. Ṭhul a ni nawkna san la nei ding a ni chun, iengtik am nei a ni ding tihai fie le chieng taka hrilfiena siem dingin thu pek lut an rel a, an President Conrad K Sangma, Meghalaya Chief Minister ni lai zing an thawn a nih. Anni laia MLA pangahai chun meeting an ṭhang thei nawna san thawnin NPP National President Conrad Sangma a hrietpuina le remtina ṭhang loa meeting ko a ni leia ṭhang lo an ni thu an hril a. A ṭhang thei naw danghai ruok chu medical thil le inzawma state poa um an ni thu an hril ve. NPP hin Manipur-a MLA pasari neiin Biren inrawi sawrkar an thlawp mek a, Manipur-in buoina kum khat neka tam a tuok ta a, inremna hmalakna mumal le buoina le inzawma hmalakna duthu a sam tawk naw leiin sawrkar fe lai mek thlawp sunzawm ding le ding naw thua NPP sunga ngaidan an ruol thei ta naw a nih. Khawl le hmangruo chi dang dang phursa thei drone pakhat chu zanikhan Jiribam District sunga sipaihaiin an kap thlak. Sipaihaiin an kap thlak drone hi a tir chun Rasidpur, Champanagar le Mongbung khaw chunga a vuong kuol lai hi miin an lo hmu a. Hieng khaw thuma cheng mipui an chi-ai hman hle a nih. Liem ta Nilaini zana inthok khan drone vuong vel lai hi hmu a ni ta a. Zani zing dar 8 bawr khan Rasidpur le Champanagar khaw inkara a vuong lai le hnuoi a hnai lai tak kap thlak a ni ta a nih. Tuta drone an kap thlak ang hi UAV an ti ang chi hmun hla tak vuong thei le thil dang iemani tawka rik phur thei niin drone pangngai ang a ni naw a. Hi drone invuongtirtuhai man tumin police hai chun an bawzui mek a nih. Assam Rangia hmuna vangduoina tuoka thi tlangval John Lalramsan Thingpuikul, Manipur-a Pu Israel-a mo naupa chu an khuo Thingpuikul thlanmuola vui liem a lo ni ta. Tlangval John Lalramsan hi chang er ni 7 khan Rangia hmuna a thisa a hmu a ni a. Rangia Police haiin Guwahati Medical College-a an hung thak chu Hmar Welfare Society Guwahati ṭhuoituhaiin an lo bawzui a. A ruong hi postmortem thaw a ni zoin an khuo tienga thawn kai a nih. Thingpuikul tienga inthoka laibunghaiin Hmarkhawlien chena an lo indawn a, Fuler Tawlkaia inthok Thingpuikul tieng lawng hmanga phur tung pei a nih. Tlangval John Lalramsan a thina thua Thingpuikul ṭhiek pahnam chun ruong lo inhlawmtu Hmar Welfare Society Guwahati le Hmarkhawlien laia u le nau, fak le dawn le sum le puona lo ṭhangpuituhai chunga lawmthu an hril a, Tuiruong dungkai tina lungril taka lo tuorpuitu le lo sunpuituhai chunga khawm lawmthu an hril bawk a nih. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma-in zani Ningania a hril danin, tulai hnai Assam BJP mi le sa, Assam BJP mi le sa a ziek lut thar mi 851,000 an tling tak thu a hril. Thla iemani zata inthok tak khan India ram pumpuia BJP chun mi le sa thar inziek lutna runpui membership drive a nei a nih. Assam BJP chun Thlaram thla inthok khan Assembly biel um po, biel 126-a hai mi le sa member ni ta sukhringna renew le mi thar lakna nasa taka fepuiin Assembly biel tina a tam thei ang tak ziek lut tumin ṭhang an lak a nih. Mizoram PWD Minister Pu Vanlalthlana chun, zani Ningani khan NHIDCL le Mizoram PWD hotuhai meeting neipuiin, fur laia Mizoramin lampui siet leia harsatna a tuok hlak chungchanga inṭhangpui tawn le inrawn tlang hlak dingin a ngen. PWD Minister hin office chamber-a zani khan Mizoram PWD hotu Elder Lalrinkima Hnamte, CEC Elder H Zoramliana, Chief Engineer le Vivender Jokhar, NHIDCL Regional Office Aizawl Executive Director hai meeting neipuiin, NHIDCL le PWD hotuhai chu lampui siet leia harsatna sukkieng ding chun tha inthla zalel lova theitawp suo sunzawm pei a, a ṭulna taphawta inrawn tlanga inṭhangpui intuo hlak dingin a ngen a nih. Meeting-a hin Vivendra Johar chun NHIDCL-in Mizoram sunga an sinthaw ta chin le an hmabakhai report pein, Aizawl-a inthawk Tuipang Tipa lampui chu 90% an zo ta thu hrilin, Aizawl-a inthawk Silchar Road-a khawm ngawr taka sinthaw mek a ni thu le kum thar Thla ṭau bo hmain resurfacing khawm zo hman an tum thu a hril a nih. Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma keihruoinain zani Ningani khan CM Conference Hall-a sie tax thar siem chuong lova sawrkar sum le puon ngirhmun ṭha lem a um theina dingin sie lak khawm sukpung dan ding inrawn khawmna nei a nih. Chief Minister le Centre for Environment and Social Justice hotuhai le Taxation Department hotuhai chun state puotienga inthawka Mizorama sumdawng thuomhnaw hung lut, GST pe si lohai dapdawk le felfai lema hnawt zui dan dinghai, Mizoram sunga sumdawngna fepui, GST pe ngei dinga ngai pe si lo an tam nia an langhai, GST hi thuomhnaw a chau ni lova service-a khawm lak ding a ni thu le service sector-a inthawka sie pe lo an tam nia an lang thuhai bakah sie tax tienga Mizoram hmasawnna ding thil danghai an hril tlang. Hmalak pei dan ding lampui an induong nghal bawk a nih. Mizoram Home Minister Pu K Sapdanga uopna hnuoia zani Ningani khan Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act 1985 hnuoia inruithei dona kawnga harsatna tlung hlakhai hril tlangna ATI Auditorium, MINECO Khatla-a nei a nih. Khuollien chun inruithei chu hnam ang khawma Mizohai nasa taka ruontu a ni dan a tarlang a, tukum sung Thlazing thla chena inruithei heroin man zat chu nikum sung popoa man zat a tling deu thaw thu hrilin, ṭhalaihaiin an thipui nasa hle ti a hril a. Hieng a ni lei hin inruithei donaa kohran le khawtlang tlawmngai pawlhai, sawrkar le court hai an ṭhang tlang nawk zuol a poimaw thu a hril a nih. Meghalaya sawrkar chun Shillong khawpui le a se vela umhai hotel, tlungin, homestay, resort le sumdawngna hmunahai kangmei suok nawna dingin invengna ding zui ding dan le dun a siem a. Dan siema umhai fet taka zui dingin sawrkar chun inhriettirna a siem a, kangmei a lo suok pal khawma dan siema umhai zui a ni chun poi taluo a tlung sei hmaa ṭhel chimit thei ning a tih. Secretary to the Government of Meghalaya, CVD Diangdo IAS hminga thusuok siema um a chun, dan chi khat Section 13(1) le 15(1) of the Meghalaya Fire and Emergency Service Act 2012 hnuoia hotel, lodge, homestay, resort le sumdawngtuhaiin dan ṭha takin an zui am ti an enfel hnungin Fire Service Organisation-a inthawk remtipuina No Objection Certificate, NOC, an lak ngei a ṭul ding ti thusuok chun a tarlang a. State sawrkarin damdawi in le sumdawngna hmunhai a him nawk zuol theina dinga hieng ang dan siem a ni thu thusuok chun a tarlang sa bawk. Tripura sawrkarin tlangmi delna biel Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, TTAADC-a hmasawnna ruorel chi ruk siem le indinna dingin cheng vaibelsie 30 a pek dawk. TTAADC sunga inchukna school, nat le sak inenkawlna, health care le hmasawnna ruorel dang dang siemna ding TTAADC-in State Tribal Welfare Department-a proposal a pek luthai chu state sawrkarin ngun taka a ngaituo hnungin sum hi a pek dawk a nih. Tata Sons chairman lo ni hlak le sumdawngtu hmingthang Ratan Tata chu kum 86-a upa niin liem ta Chang-er ni 9, 2024 khan natna leiin Mumbai Hospital-ah a thi. Ratan Tata hi sumdawngtu hmingthang chau ni loin, khawtlang a bik takin mi rethei le mi hnuoihnunghai hmangaitu, an ngirhmun dawmkangna dinga nasa taka hmalatu a ni a. A company enkai Tata Sons-in sum a lam suok a tam lem chu khawtlang le ram siem ṭhatna dinga pek dawk le hmangtu niin, sumdawngtu danghai ang ni loin hringnun khawm simple taka hmang hlak mi a nih. Maharashtra sawrkar chun Ratan Tata an inpamin an ngainat zie inentirna dingin zani Ningani kha sunna ni state mourning-in puong a nih. Tata Sons chairman hlui le sumdawngtu hmingthang fam ta Ratan Tata chu India rama mi naran civilian ta dinga chawimawina insang tak Bharat Ratna inhlan ni sien ti rawtna Maharashtra Cabinet chun a siem. India rama mi naran chawimawina insang tak dawt Padma Vibhushan chu kum 2008 khan Ratan Tata kuoma inhlan a lo nih. Ratan Tata ruong hi Parsi sakhuo zui a ni leiin a ruong hi Parsi dana vui ning a tih. Parsi hai hi Hindu angin ruong an inraw naw a, Muslim le Christian hai angin an inphum bawk nawh. Khuonu nature-in a pek angin, khuonu nature-a bawk kir ding a nih ti ringna an nei leiin, Parsi invui dan angin a ruong hi hmun khata siein, a hmawn annawleh ramsa le chungleng vate han fang an tih. A tlangpuiin mulukol han mithi ruong hi an fak hlak a nih. Uttar Pradesh-a selkaltu party INDIA bloc hai an koi dar el thei ti ṭhenkhatin an hril chu thubel chieng dawl lo a ni thu le INDIA bloc hai chu inthuruol takin hma an lak tlang zing thu Samajwadi Party lu tak le Kannauj MP Akhilesh Yadav chun zani Ningani khan a hril. A hril pei danin Uttar Pradesh Assembly inthlang nawk pha khawm Congress le ṭhangtlangin inthlang an hmasuon ding thu a hril sa bawk a nih. Uttar Pradesh Assembly inthlang lailawk biel paruka nei dinga Samajwadi Party chun a candidate dinghai a puong fel ta a. Congress ruok chun Samajwadi Party-in a candidate dinghai a puong ding hi an hrietpui naw thu an hril. INDIA bloc sunga party han candidate ding an puong hmain INDIA bloc coordination committee-a hril tlang a ni hlak a. Samajwadi Party-in a candidate dinghai a puong hi coordination committee-a iengkhawm an hril tlang hmasa naw thu Congress chun a hril ve thung a nih. Hezbollah hai ṭhuoitu lu tak Israel sipaihaiin an that leia Iran-in ballistic missile ṭhahnem taka Israel ram a kap chungchang chu zani khan dawnletna lek dan ding ngaituoin Israel ram ṭhuoituhaiin vote an thlak a. Ieng am an thutlukna thu chieng tak chanchinbu sei a ni chena hin hriet hman ni naw sien khawm, Israel Defence Minister Yoav Gallant chun Israel-in Iran a dawnlet dan ding hi na le chieng fak a ni bakah mak khawm a mak ding a nih, mak khawm a mak ding a ni thu a lo hril. US President Joe Biden le Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu hai pahni chu telephone hmangin darkar chanve lai an inbiek a. Israel-in Iran a dawnlet dan dinga remruotna an nei chungchang khawm White House-in chieng takin a la hril thei bik naw a nih. Gaza tieng Red Crescent hai report pek dan chun Israel hai bomb thlakna Palestinian mi 28 an thi sa nawk a. Israel sipaihai chun Central Gaza hmuna kut an thlakna hi firfiekhai inthielfai tuma che an ni thu an hril. Hieng lai zing hin United Nations-a US palai Gaza ngirhmun se tak ni ta chu Israel khawmin a ngai poimaw a ṭul thu a hril a. Ṭhangpuina lut ding tiemchin uma an inluttirna chun mipui harsatna le mangangna a sukzuol hle ding niin a hril. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin ni hmangin hoi.